Kadom Karbi Lorat, Kedam Tang election hoods the Meditum Pregjam Alamar Juponong, like election ki condagarni, fraud ki claim to counting hoods on son to hopul, high alamilitum Arjuponong Olo, Karbi long Masita Melo, Sitame Tangnat approve of Vedera Jone, Tangnat to make claim protected. Not had Jong Kiklang alam like Rahul Gandhi allegation Kipi alam mate Rahul Gandhi alang li ECI mate Election Commission of India la penke BJP Atum Aphan Akoi Kipi alam lo alang ya Akoi Kipi gelason lo Election Commission of India la election ki conductum la penke BJP tum chelang Pensi Kang hu alang li Akoi pilo sitame Election Commission of India alang li tum penke chikrong kre alang li tum kaning je bangke Rahul Gandhi laki kaning je tabalam laki coba alam positing jelo. Kasi ilitum bang soala marjana long ilitum in details ilitum Chethan pon clear na. Rahul Gandhi mate leader of opposition alang lihin pe ningje pono la kaprek state long sitame fake voters do pik pu. Fake voters pelutang ke hapuna kya munit ki doni ka bene amenda chokne chokchene address chokne chokchene la sona muni itum mate la sona votes tame do pik pu selang lihin pe ningje pono. Maharashtra long loksi 1 crore about fake voters do pu. Laban ke duplicate names innovate amunit ame na son pregjam a state long sitame dokok la son tak si hala address sitame nane house numbers sitame 0 tho la son ki do tum same do house number 0 ke question lo la sa question same do ko laban ke kumane amen a voter list amen mate nani appointments sitame nani FHG je tho pipinal son spelling tok tap tok la son sitame do pulo nali tum han a video clip sitame na phaklang konji thousands of these people no address house number 0 father's name ILSDHFHUG थोड़े और father's name लिखाओ ये बड़े इंटरेस्टिंग नाम है इनके DFOIGOIDF फादर्स नेम मैं अब हंस रहे भैया पूरा सिस्टम उड़ा दिया है चोरी हो रही है लबन के राहुल गांधी तुम्हारे ला कांग्रेस तुम ला इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया लोग पे ला फुल वोटर डाटा हैंग लोपु सितमे अलांग तुम पीपी दा लबन के अलांग तुम सीसीटीवी फुटेज सितमे हैंग लोपु हाला सितमे पीपे कि पीजी के लिए अलांग तुम हायान से फलांग नो लाब्रो पावे डेड लो राहुल गांधी टीम तुम रिटार्ड लिप्लो लबन के ला महादेवा पुरापु a constituency long hada kalang itum retard liplo la pengke kado ka bepen 1 lakh is see a fake voters alang itum long pon lo lasi Rahul Gandhi pen ningje pono la high fake voters doko ka join si BJP atum along pen along ke high pon lo polo Election Commission of India tum phan Rahul Gandhi soni hormu hang sitame Election Commission of India tum angke pi pon tek thedet Number 1 bangke digital voter list hang pon lo number 2 bangke lake polling station lo CCTV video footage hang pon lo Sitame alang itum pulo nang pitek thep sining Japon kok Election Commission of India tumangke election ki conduct tumangke Election Commission of India tum pipidet mar Rahul Gandhi bang kaning jege ko sonlo Election Commission of India tum adai do kok posi mate apap do kok posi alang itum ke chokche do kok posi pini ke patuji masi ke bor ilo sining Japon alang li pening je pono jong si alang itum thanglat ke patu so na be plotang de la hai ka do ko ke leke public a thing no wanang pu ke busi ning je pono Election Commission ahin ben samay isia reply people no Rahul Gandhi ka ning je leke rat phan ki pamang hu sai si ning je lo polo alang li ka ning je lam leke chok che pin polo la so posi alang li tum hin pening je pono Rahul Gandhi phan nang ka ning je lam jong si a hok plotang te halai ka do ko be approve non lapen ke nang me thang isi formal declaration mate isi alochit tok nang ji jong si lahai ka do ko approve chokche mate chobai det polo polo tangte adai nang enon polang li chitok khai nang ji polo lachota kali lang jong si alang li lason claim mun e polo tangte India rat tum phan dia cho hang nang ji polo Election Commission of India tum mangke lapen alang li tum ningje pon thula Rahul Gandhi leke 2018 hu same lason ka ningje tap dolo polo sitame aphi bange retard li thang not a problem sitame avidet polo lasi Rahul Gandhi amun ke lege amunit si lason no busi ningje pono lapen ke isi kemang hume me alam mange do thulang Rahul Gandhi labang solam Election Commission tumphan pudet pen akoi pidet pen apike BJP tumbang sami thurpak Amit Shah pen danglok lo labang pregjam BJP Chief Minister tumangke alang liphan akheng no si jongdon lo Maharashtra former Chief Minister alang li men lake Devendra Fadnavis polo alang li Rahul Gandhi pan kopilo ningje ke ingnek me Rahul Gandhi's story is like a movie script Rahul Gandhi kaningje alam ke lake hala film long movie di lamarjan long a script alam the ateng lo busi jelo made up not real alang li ke lage ke salam tap ke bonda tap lage a hokpet kali pulo ili to matha thai ji bangso Aputhak ke lage Rahul Gandhi laben ke Election Commission of India angbong si kachedan pu sitame a hokpet alam ge alang li to mangbong le kachedan kali lo jong si a hok a hak Election Commission of India tum lason asai si claim lo plotang te rat tumangke ningke thige la India system phan masi ningthi thelo ili tum kaduga bisame chini lo ili tum avut ke ko an lo ador keso sitame ili tum bangso avut ke jok pen ahok pet kali plotang te mate hala
election commission of India tum jong si ahok pet pen alang li tum lakha pon pe pulo tangte iri tum jogdun sitame jogdun nak polake kiram tangke EVM ban same pen an ke adhek tum mang ke suspect lo EVM long lason claim that posi election same ki hai nang jitum same remdati tilopo sitame non abang ke EVM mang ke kalilo EVM mang ke to isia machine lo la bang ke mistake te that haji stam EVM atum pan same komarsi ka handle lo komarsi ki or lo komarsi kirim ki bilo polotengte election commission of India la si sarkar pen jong si election commission of India tum pan jong si control de lo polotengte hala EVM long ke ahok pet le nang cheklang sitame election commission of India muni tum jong si hada ki claim muni tum jong si alang ni tum ahok pet pen claim pon pe polotengte lake ke hai tum same rem det po ke rem tum same hai det po laban ke Rahul Gandhi kaning je alam jong si chikok ke delo polotangte mate alang li kaning je tap without legit proof alang li long proof do pa me pen jong si ning je lo polotangte alang li tuma party pan same hengno po la chota kalilang India a image stami isi hengno dakpo son phowa to war Pensi alang li tum vote Kachonghu pu ko BP po lo polotangte screen on tum lang poning non duplicate voters la loksi 11965 laban ke fake and invalid addresses 40009 bug voters in single address 10,452 invalid photos lalu putang de 4,132 laban ke misuse of form 6 like 33,692 duplicate voters pelotang de like inut amunit di along kaprek state long sitame alang litum amen dokok bahini bang thom dokok lo isilamo nilimen mukut kram sabu kaprek state long sitame amen dokok pola son duplicate voters sitame dopik laban ke fake or invalid addresses pelotang de address bang chok chedat nani house numbers sitame 1 2 3 4 puki do nang dia din nani 0 put dokok house numbers sitame do alang itu voter ID long ketok address ason ke ave lason sitame klang pon lo laben ke isibang ke bug registration bangso bug registration BUL ke bug registration lake lason lo ilong vede hempen mate edon vede hempen voters sum do pick dalang li hin pen mate la Rahul Gandhi pen paklang pon lo edon hem long lok si kadoga ve pen voter ke jok tum mate la vote ke jok tum lok si 80% do po 80 mathanon edon vede hem si 80 lasi la bangso Aputhak pregjam news media tum same ritali damlo ahak laan doma avema pu India Today pen same dam pono lapeng news 9 pen alang litum same harak dam pono nai tum jong silangji plotang te India Today long same thek ponongji hadak arju damlo ahak 80 voters doma avema palang litum hadak lang damlo lapeng ke ahak hadak 80 voters mate 80 voters amunit masi ave hadake a room same bihek lapeng hadak permanent resident tum leke dogali hadake isi bhara ahem lapeng ke ahem phu binong bangke Jayaram ready pehlo alang li hadak dota dode non ke do boma munit halake West Bengal munit pusipolo alang li dak hadak sai chuklem ji pansi alang li room bhara dolo pu lapeng ke alang li hadak si vote ke jo kali pu alang li voter ID long ke lage address tame West Bengal address hadake kali polo ande bangso 80% amunit konat pensi ke banglo konat hal haitum aprang ke do tang atum do tai ji mene sitame bhara ke do tum chot pelotang te alang itum address ke hadak par ke chipi pelomati non iritum matha stang iritum non permanent address konat ma ke do lasi chipi po iritum nohok le dam same nohok le bhara do dam same iritum hala bhara ke do dam ahem hala address ke iritum same chipi pelom nohok le do same iritum permanent address copy ma lasi chitok po lasi non stame isyang thek bange klang pondak lo hadak labang so 80% a voter ke hadake ave amunit masi ave arum stame bipik nalitum lang ponik tha laben ki invalid photos last time alam klang pon invalid photos polo tangte nani a photos stame ave dolo laben ka photo thi unang ji di ma photos stame achi pang thek lason a list stame alam itum matela congress atum long pon there are 4000 voters. These are the photos, either no photo or a photo that is so small that you can't see them. That's a copy of a voter list. You can see no photo. Aben ke misuse of form 6 la loksi 33,692 la ke koson opulotang te hadak 70 to 95 arta amuni tum stame registration do akimi amen kache thap lason sitame do iridum chini lo iridum dong se 18 years 19 years lo pulotang te 18 years pe na bado pulotang te iridum long voter ID ke do vek po iritum hala susi selam nun det po non bank ke 70 years abad 70 to 95 years abad amuni tum stame akimi kimi dak amen ke thap dun do laben ke do tang tum stame api che thap dun det lason hala 70 years ino darlo sudolo
alang li sitame angko along ka breakman ke puthot alang li akimi amen ka che thabdun same longpon lok Chethan tu senang Election Commission of India alang itum hin pen Rahul Gandhi ban pulo jongsi nangkaning jelam hoklo plutang te alu chetok nang jiplo lapen ke with proof approve nang pinang jiplo komat IDC ki chok chema komat si fake voters da ke doma lahai approve nang pilamon lapen ke alu se me chetok nang jiplo alu chetok nang jiplo tane nani tum se me chinilo jongsi Rahul Gandhi ke paklang pon ason an jongsi chok che delo plutang te alang like jail stame dam nang kokta the lason alu alang litum chetok nang jiplo sitame Rahul Gandhi ban kupilo ki reply Rahul Gandhi bang ningje gela son lo nelike oath made nelike semi dengelo parliament long constitution amendment pen nili semi deng elo polangli dag editum Hindustan Times on thekpanongji I have already taken the oath of the constitution in parliament Rahul Gandhi said in Bengaluru alangli ningje pono alangli semi deng elo constitution amendment pen parliament long semi deng elo polo laben ke Rahul Gandhi pen ningje pono Madhya Pradesh Rajasthan lapen ke Bihar adim Election Commission a website ke inkir pon lapo ko pipoto inkir pon check ne alang li ningje pon lo alang tum inkir pon lap ke lake a hokpet alam chini de na busi Election Commission of India alang li tum sitame a website same inkir lap lo Rahul Gandhi pen ningje pon lo non India rat ke la so data nang hang lo la data nang ke hang hole copy policy Election Commission atum alang tum a website close lap lo Rahul Gandhi mate Congress tum copy policy kiri taliblo alani tum ningje ponola Karnataka long kadu ko bepen alani tum ningje thele ke 16 seats ke high ponji polo 2024 ni kana lam Lok Sabha election hut sabe alani tum 9 seats se alani tum chepalong pon chodo pula so alani tum mathalo copy pod ma puse alani tum investigation mate investigation mangi kali long alani tum retardiblo lasi alani tum retardiblo la bikani tum long polo 1 lakh apat ke lake fake voters to ko alang li pending je pon thulo la cheklo jon pho angbong si ningkan pho an a voter list ke bad anta sutu thepu mane ningkan pho angbong kwan ma voter list ke bad hala cheklo jon pho long ke la an su si bad de lopu la so pusala tum kiri tarlip ji phan la digital voter list bang ke hang pon lo laben ke video footage sitame hang pon lo sitame Election Commission of India to mage pipe de lo last tame isi suspect me melo matha me melo alang li tum same ko pine ke patu son do ma pu la chota kalilang hapra news media tum sitame hala 80 voters ke do ahem hadak room number 35 mate house number 35 hadak alang tum dam lo hada kya munit masi abe labang ke non mang ke approve bang ke klang dak lo kona long te kona lo haya munitum bang so 80% 80 voters tum konat lo la so questions tam non bang ke dokok lo josi pene update dolo protang te ili tum Chethan panang kewang jilani dome thakme karom